Og Karen, hérna er... Býttu nú við, maður svo. Halló. Ok. Já, þetta er örglega eitthvað svona síma. Já, ok. Rosa flott. Þetta er eldhúsið mitt. Ósla fallegt, sko. Og henni, my beautiful... Hún er... Svo, hún er... Þetta er alveg bara svipað á maður á. Þetta er stofan, sem sagt. Með flatskjá. Og eitthvað er dóti hennar, ég veit ekkert hvað þetta er. Eitthvað svona... drasl. Svona... Svona hérna aðri. Og svona... bað. Án og svo það er í bandaríkunum. Svo klósett er hvað það er skrýtið. Og svo oppa sí. Svo bara gerir maður svona. Svo er hérna nubbaðkari mitt. Ó, hvað ég ætla að njóta þess að vera í baði. Hvað gerir Ari á Spáni? Ari var í baði. Ok. Svo er þetta fataherbergið mitt, já. Þú veist. Og hérna er rúmið mitt. Þetta er allt flokkað undir alveg. Hérna. Og svo er þvottavél og þurrkari. Þetta er bara svona, hann er einhver hitakútur. Þetta er bara mjög smekklegt, sko. Og ódýr kostur fyrir fólk ef þú ætlar að fara á svona. Svo fær Ari mér, Ari sér bara sæti og bara slappar af. Meina, það er ekkert hægt að gera mitt annað. Það raka mig í kvöld og var að njóta þess að vera í baði. Ég var að borða, sko. Hello, okay. Bye bye. I love you all.